Halo semuanya, balik lagi sama gue, Luis di Krengi Tech ID. Dan di video kali ini gue pengen ngebahas soal mechanical keyboard. Mechanical keyboard wireless itu bisa dibilang pilihannya belum begitu banyak bisa kita temuin di market, terutama di Indonesia. Dan yang paling mainstream itu adalah contohnya kayak K63 TKL wireless dari Corsair ataupun Logitech G613 Lightspeed yang dulu sempat gue bahas juga. Kalian bisa nonton aja di card yang ada di atas ini. Kedua keyboard yang gue sebutin barusan bisa dibilang udah sangat reliable banget kalau ngomongin soal koneksi wirelessnya. Dan dipakai main game pun gak ada masalah sama sekali karena udah gak kerasa juga delaynya dari yang gue coba. Tapi buat kalian yang prefer sesuatu yang lebih compact lagi, lebih ringan, dan lebih gampang juga dibawa kemana-mana, mungkin kalian bisa lirik keyboard yang satu ini. Dan ini adalah N Pro 2 Wireless RGB Mechanical Keyboard. Ini aslinya, ya ini wireless jadi bisa nyala RGB-nya. Nama keyboard ini N Pro 2 karena aslinya ada versi yang pertamanya yaitu N Pro 1 yang kebetulan gue juga punya. Tapi punya gue udah gue modif sekarang jadi bentuknya sudah seperti ini. Ini udah gue modif dan nanti akan gue buatin video tersendiri soal custom apa aja yang udah gue lakuin di keyboard ini dan di N Pro 2 nya nanti. Dan sebelumnya terima kasih dulu buat Banggood yang udah nge-provide si N Pro 2 ini untuk bisa gue bahas, dan seperti biasa link pembeliannya akan gue taruh di deskripsi. Keyboard ini ada di harga sekitar 1,1 jutaan yang bisa dibilang adalah harga yang terjangkau untuk sebuah keyboard mechanical wireless dan RGB yang bahkan sepertinya masih belum ada kompetitornya untuk layout 60%. Nah, N Pro 2 dari Obins ini bisa dibilang adalah versi baru atau versi yang lebih baiknya daripada si N Pro yang pertama. Karena di N Pro 1 ini gue udah nemuin beberapa isu yang cukup annoying menurut gue. Yang pertama adalah di N Pro 1 ini sama sekali nggak ada on off switch. Jadi keyboard ini bakal nyala terus-terusan dan makan baterai kalian sampai habis meskipun nggak kalian pakai. Lalu masalah kedua yang ada di N Pro 1 itu adalah masalah koneksi wirelessnya. Di N Pro 1 ini kita udah dapat satu Bluetooth dongle gitu, jadi kita bisa pakai di PC yang nggak ada Bluetoothnya. Tapi somehow koneksi wirelessnya itu kurang bagus, jadi kadang-kadang suka putus-putus dan segala macem. Jadinya agak annoying aja waktu lagi dipakai ngetik. Dan meskipun gue udah pindah ke motherboard yang udah built-in Bluetooth sekalipun, itu masalahnya masih belum kereda juga. Jadi sebenarnya bukan masalah di Bluetooth dongle-nya, tapi ada di keyboardnya. Dan paling ya ada masalah-masalah lain, contohnya kayak software-nya cuma bisa di smartphone doang, dan koneksinya susah banget, dan dia nggak ada indikator baterai dan segala macam. Dan intinya sih masalah-masalah yang cukup signifikan di N Pro 1 itu udah mostly dibenerin di N Pro kedua ini. Secara desain N Pro 2 ini bisa dibilang gak jauh beda sama desain keyboard 60% lainnya. Bezelnya itu tipis jadi kelihatan compact. Case bawaannya itu dari bahan plastik dan dengan keyboard sekecil ini gua rasa build quality-nya nggak perlu ragu atau takut bisa dibengkokin kayak kebanyakan keyboard full size lainnya. Di bagian case belakang keyboard ini dikasih 4 rubber feet yang bentuknya itu slim, jadi nggak kayak yang ada di N Pro 1. Dan sisanya ada branding logonya Obins dan N Pro. Lalu di bagian sebelah kanan itu ada on off switch yang gunanya untuk nyala atau matiin keyboard ini. Jadi kalau mau dipakai wire tinggal di offin aja. Kalau mau di mode Bluetooth tinggal kalian nyalain aja. Dan on off switch ini menurut gue sangat necessary banget. Jadi baterainya nggak akan ngurang sendiri meskipun keyboardnya nggak kepake, nggak kayak yang ada di N Pro yang pertama. Keyboard ini layoutnya ANSI 60%, jadi menghilangkan beberapa key kayak numpad, arrow, dan beberapa dedicated key lain seperti print screen, patch up, patch down, dan lain-lain. Tapi enaknya di keyboard ini semua fungsi yang mostly ada di keyboard TKL itu nggak bener-bener dihilangin. Karena kita masih bisa pakai semua fungsi itu dengan kombinasi FN1 dan WASD misalnya untuk arrow. Atau FN1 dan 1 sampai sama dengan untuk F1 sampai F12 atau FN1P untuk print screen, dan masih banyak lagi. Lalu di sini ada satu lagi tombol FN2 yang fungsinya untuk atur efek LED, atur brightness LED sampai matiin atau nyalain LED-nya. Karena di keyboard ini mereka nggak pengen terlalu makan banyak shortcut kayak yang ada di N Pro 1, dan keuntungannya sih kita jadi nggak perlu banyak ngafalin atau ngelatih muscle memory supaya inget shortcut karena mostly shortcutnya itu semuanya ada di sebelah kanan. Lalu kalian nggak perlu khawatir bakalan bingung karena indikator fungsinya itu juga di print di bagian samping, dan tulisan sound printingnya menurut gue nggak ngeganggu keseluruhan desain dari font dan keycaps dari keyboard ini. Jadi ya secara overall meskipun ini layoutnya 60% tapi nggak ngilangin semua fungsi yang ada di keyboard TKL, dan gue pribadi yang sebelumnya terbiasa dengan keyboard TKL pun nggak perlu adaptasi lama-lama ke keyboard ini. Keycapsnya sendiri dari bahan PBT double shot yang tembus LED, jadi nggak akan pudar dalam waktu lama.
Kualitas keycapsnya juga jauh lebih baik dibandingkan dengan N Pro yang pertama, dan gue pribadi cukup impress di harga 1,1 jutaan ini. Keyboard ini punya kualitas keycaps yang bagus, bahkan menurut gue lebih baik dibandingkan dengan keyboard mechanical dari brand gaming lainnya di range harga segini. Di sini kita juga ada dapat ekstra 11 keycaps blank PBT yang warna-warni ini. Tapi berhubung N Pro yang gue dapat ini warna hitam, menurut gue warnanya kurang cocok aja. Mungkin kalau kalian pilih versi yang warna putih bakal lebih cocok dengan keycaps tambahan ini. Selain itu, keycaps ini punya bahan yang beda total kalau dibandingkan sama keycaps warna hitamnya. Kalau yang di sini itu kerasa lebih bertekstur dan lebih tipis dibandingkan versi yang warna hitamnya. Jadi ya agak disayangkan aja menurut gue. Selain keycaps blank PBT, kita juga ada dapat keycaps puller dan buku manual untuk cara pakai keyboard ini. Keyboard ini detachable dan menggunakan port USB Type-C. Kabel bawaannya ini warna merah yang bahan luarnya itu dari rubber, jadi sangat fleksibel. Kali ini kita bisa pakai software yang namanya OBinSkit untuk N Pro 2, dan gue pribadi sangat apresiasi ini karena versi yang sebelumnya itu kita cuma bisa pakai software yang ada di smartphone, yang menurut gue software yang dulu itu agak sedikit membingungkan dan menurut gue kurang berguna aja, nggak seperti yang ada di software yang baru ini. Di software ini akhirnya kita bisa ngelihat berapa persen baterai dan kurang lebih berapa lama running time-nya. Di sini kita bisa ganti beberapa hal, dan yang menurut gue paling menarik adalah Magic Event atau Magic Function. Jadi fungsi Magic Event ini kita bisa bikin caps lock ini jadi tombol event 1 ataupun event 2. Dan ini menurut gue sangat berguna banget untuk kalian yang ngerasa tombol eventnya ini kejauhan untuk pakai arrow contohnya. Jadi kita bisa pakai arrow dengan satu tangan aja dan jadinya lebih convenient. Selain itu, di software ini kita bisa gonta-ganti layout sesuai dengan preset yang disediain sama software ini, ataupun kita bisa buat preset kita sendiri, atau pengen nambahin beberapa key sendiri di sini juga bisa. Atau kalau kalian pengen dipindahin arrow-nya jadi ada di sebelah kanan juga bisa, tinggal kalian ganti aja di sini dan oprek-oprek aja softwarenya. Lalu seperti biasa di sini kalian bisa gonta-ganti efek RGB atau gonta-ganti warna atau bikin profil kalian sendiri yang kalian mau. Selanjutnya kalian juga bisa record makro kalau kalian berencana make, dan yang terakhir ada audio visualization, yang fungsinya kalau kalian dengerin lagu atau apapun, nanti RGB-nya bakal ngikutin suara yang kerekam sama mic kalian. Dan secara overall software ini udah sangat jauh lebih baik banget kalau dibandingkan sama yang sebelumnya. Untuk ngebuka dalamnya kita cuma perlu ngebuka total 5 screw T5, dan keyboard ini menggunakan steel pad yang sama kayak N Pro yang versi yang sebelumnya. Lalu di bagian dalamnya kita bisa lihat baterai bawaan dari N Pro 2 ini yang kapasitasnya 1000 mAh. Lalu baterainya juga bisa kita lepas, dan kita juga bisa ngeganti baterainya in case kalau rusak atau kalian pengen pakai baterai yang lebih besar lagi kapasitasnya. Di atas baterainya pun juga dikasih semacam foam supaya lebih aman waktu dipasang, jadi dia nggak kontak langsung ke bagian solder joint dari belakang PCB-nya. Keyboard ini punya opsi Gateron Red Linear, Brown Tactile, dan Blue Clicky Switch. Jadi kalian bisa pilih sesuai dengan selera kalian aja. Dan kalau nggak salah ada versi yang Kail box-nya juga. Kebetulan yang gue dapat ini adalah versi yang Gateron Brown karena gue lebih suka switch tactile. Dan kalau dibandingkan sama cara Max Brown, Gateron Brown ini gue ngerasanya lebih smooth atau nggak se-scratchy atau nggak sekasar kayak yang ada di cara Max Brown. Lalu semua key yang ada stepnya, contoh kayak shift, space, backspace, enter, itu semuanya stepnya itu aman, nggak ada rattle sama sekali kalau dibandingkan sama N Pro yang pertama. Untuk main game sendiri sih balik lagi switch apapun itu masalah selera aja, karena gue ngerasanya pakai switch lain pun advantage yang gue dapetin itu sama-sama aja. Jadi apapun switch yang kalian pilih itu nggak ngefek sama performa kalian waktu lagi main game. Buat kalian yang concern sama layout 60% nya, gue pribadi sih nggak ada masalah sama sekali waktu gue main game-game FPS. Bahkan untuk main game Dota 2 pun gue nggak ada masalah, karena gue ini dulu main Heroes of New World atau HON. Jadi hotkey-nya semua nggak ada yang pakai raw F1 dan seterusnya. Jadi waktu gue main Dota pakai hero yang susah kayak Mipo, Chen, atau hero yang butuh mikro, gue sama sekali nggak ada masalah. Lalu soal koneksi Bluetooth-nya, di sini N Pro 2 pakai Bluetooth 4.0, dan di sini kalian nggak dapetin USB Bluetooth dongle-nya. Jadi kalian wajib pakai motherboard ataupun laptop yang udah built-in Bluetooth-nya. Ataupun kalau misalkan PC kalian nggak punya Bluetooth, kalian wajib beli sendiri USB Bluetooth dongle-nya secara terpisah. Untuk pairing-nya juga gampang, kalian tinggal nyalin keyboard ini, lalu hold FN2 dan tekan angka 1 atau sampai 4 selama 5 detik. Dan tinggal kalian pair aja di PC kalian. Selain itu di sini kita bisa connect ke beberapa device selama ada koneksi Bluetooth-nya, contoh ke smartphone, tablet ataupun device lain.
Dan kita bisa langsung pindah-pindah host yang udah kalian pair dengan cara hold Fn2 dan pilih angka 1 sampai 4 sesuai dengan host yang udah kalian pair sebelumnya. Koneksi Bluetooth-nya sih untuk penggunaan casual aja seperti ngetik-ngetik biasa, gue belum ada isu sama sekali. Kalau untuk main game sendiri bisa dibilang tetap ada delay-nya, tapi delay-nya itu kecil banget atau bahkan hampir nggak kerasa. Gue baru benar-benar kerasa delay itu waktu gue coba main di Dota 2. Tapi waktu main game Rainbow Six atau game-game FPS lain, gue belum kerasa delay sama sekali. Tapi gue tetap saranin kalian untuk lebih baik pakai ke wired aja kalau mau main game, karena koneksi wirelessnya itu masih belum sebaik Corsair K63 wireless ataupun Logitech G613 Lightspeed. Dan di N Pro 2 ini bisa kalian pakai di mode baterai sampai kurang lebih 2 hari full dengan menggunakan RGB. Jadi baterainya bisa dibilang cukup standar. Tapi dari pemakaian gue sih, gue pribadi nggak pernah pakai keyboard ini sampai baterainya habis, karena tiap malam hari itu gue main game, jadi pasti gue colok ke kabel juga dan sekalian ngecas aja. Kesimpulan gue sih, N Pro 2 ini bisa dibilang adalah upgrade yang sangat necessary, karena masalah-masalah yang ada di N Pro 1 itu mostly udah dibenerin di N Pro yang kedua ini. Untuk harga 1,1 jutaan menurut gue, untuk sebuah keyboard mechanical, RGB, wireless dengan lewat 60%, gue rasa sweet spotnya memang ada di keyboard ini. Kecuali kalian pengen ngejar koneksi wireless yang lebih bagus dan gak kerasa delay sama sekali kayak yang ada di G613 ataupun K63 wireless. Tapi keyboard ini punya kualitas keycaps yang lebih bagus, punya build yang lebih oke, punya size yang lebih compact juga. Dan keyboard ini lebih gampang untuk di custom kayak yang udah gue lakuin di versi yang sebelumnya. Lalu kalian tungguin aja, karena harusnya setelah keyboard ini gue akan bikin video lagi soal N Pro yang udah gue custom dan N Pro 2 ini yang nanti akan gue custom juga. Kalian tungguin aja. Untuk masalah switch, balik lagi itu masalah selera, jadi nggak ada yang terbaik dan semua orang itu punya preferensinya masing-masing, entah suka blue switch, suka red switch, ataupun suka brown switch. Dan buat kalian yang belum pernah cobain mechanical keyboard, gue sangat saranin kalian untuk cobain punya teman kalian ataupun pergi ke toko yang ngedisplay mechanical keyboard, jadi kalian bisa ngerti sendiri rasanya itu seperti apa. Jadi gue rasa segitu aja untuk video kali ini. Seperti biasa, kasih tau gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah. Like dan share video ini jika bermanfaat buat kalian. Seperti biasa, follow semua sosial media kita dan join komunitas kita juga. Semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir, jangan lupa untuk subscribe. Gue Luis dari Kranitek ID. Sampai jumpa di video berikutnya.